we pledge to model our lives on you, the perfect Christian, so that consecrated to you in life and in death, we may belong to your divine Son for all eternity. Amen. Please rise. Mother of Christ, Mother of Christ, what shall I ask of thee? I do not sigh for the wealth of earth, for the joys that fade and flee, but Mother of Christ, Mother of Christ, is to I long to see. The bliss untold, it's your arms enfold, the treasure upon your knee. Mother of Christ, Mother of Christ, I toss on stormy sea. Oh, if your child is a beacon light to the port where I fain will be, and Mother of Christ, Mother of Christ, this do I ask of thee. When the voyage is o'er, when I stand on the shore and show him at last, oh me. Please kneel. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you we thank the eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of his love, to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in his love. To the most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows, in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata. Mahihirakon asin maugayo na ama, di ka masasabotan nin si isay man na nagsasabuag nin iriwal, di pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na namumuot sa biolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kaurasaan, biolensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian,
asin buksan ang sa mong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katoninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katoninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog na butasan ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan, na sunodon ang leikan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkodan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tao, na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katoninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man na ang lambang saro sa to, magpuon ng God asin dayupot na maglakaw sa dala nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katoninongan. Kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katoninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat for birthday blessing of Jude Moran, dulot ni Rachel Ann Moran. Pasasalamat dulot ni Roy Randolph Quiñones. For promotion in work, dulot ni Angie Maniago. Pasasalamat man dulot ni Han Margaret Buesa Giriba. Thanksgiving for all the blessings, dulot ni Bing Espiritu and family. Special na kagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special na kagadan, dulot ni Rachel Ann Moran. For exam, dulot ni Ashley A. Valdemoro. To pass the EO examination, dulot ni Janice Dueno. To pass and top the exam, dulot ni Elizabeth Borromeo. Para sa kapayngaluan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Mercy, dulot ni St. Jude Parish and Commission on Worship. Eduardo, dulot kan Mendoza family. Nestor, Ruisa, dulot ni Emmy Ribaya and family. All Souls, dulot ni Meds. Carmen, dulot kan Apun family. Mercy, dulot kan Daughters of St. Jude. Mercy, dulot kan St. Jude Parish Children's Choir. Juan, Gloria, dulot ni Asopardo Cantara family. Ruben, Leticia, dulot ni Lian Rico Obal. Ray Joseph, dulot ni Emmy Ribaya and family. Mercy, dulot ni Dana and Duke Morante. Justin Raymond, Nestor, Ray Joseph, David, dulot ni Tess Sanyosa and family. Onofre Sr., dulot ni Sipcon and Shapno family. Father Danilo Pastor, dulot ni Welay. Oscar, Leticia, dulot ni Laura Magallanes and family. Lita, dulot kan Malaka family. Arnulfo Jr., Isabel, dulot ni Ashley A. Valdemoro. Ramon, Mariel, dulot ni Joyce. 40 Days of Merly, dulot kan Makarilay family. Vicente, dulot kan Abion family. Death anniversary of Errol. Morena, dulot ni Edwin Logroño and family. Tangpoat, Maria Nelly, Nena, Susan, Antonio, Delia, Manuel, Margarita, dulot ni Rosa Tangli. Romeo Jr., dulot ni Bing Espiritu. For the gift, pasasalamat, for the gift of life and birthday today, dulot kan De La Cruz and Lana family. Banwaan ni Diyos, matidog po ang gabos, asin awito ng awit sa pagpuon. Sa Diyos na sa tokang tubos,
Good morning. Good morning, Sa Father. ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, Miyerkules sa laog kan Oktaba, kan Paskwa, o pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan. Enot, ngunyan Miyerkules, kita nagkakatiripon bilang sarong komunidad sa pagtaong ondras sa tuyang mahal na ina, si Nuestra Señora Nindanay na pagtabang. Ikadua, ngunyan ang ikatulo asin ultimong aldaw kan sa tuyang Misa Triduo sa pagpamibi sa kapahingaloan kan kalag kan sa tuyang mga namumutan sa buhay. Asin ultimo, inimanan ikaanom na aldaw kan sa tuyang Misa Novenario sa pag-andam sa maabot na kafiestahan kang Divine Mercy sa maabot na Domingo. Ngunyan mga tugang, tanganing kita na uyanig di magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdomon asin pagsulsulan at sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Nanay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangan ta Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, nadaing kasagkoran. Amen. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kaguranglan, mahera ka. Kaguranglan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat. Sa mga tao marhay ang buot, inoomaw mi ka, rindoro kiyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli kan dakula mong kamurawayan. Kaguranglan na Diyos, hadeng langit noon, Diyos amang makakamhan, kaguranglan aking bugtong Hesu Kristo, kaguranglan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kanama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, kay raki kami, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, ako ang samong pakimaherak, ika na nagtutukaw sa tuo kanama, kay raki kami, tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orog kahalangkaw Yesu Kristo, kay bakan Espiritu Santo, sa kamarawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamipi kita. O Diyos, na pinapaugma kami kan taon-taon na solemnidad kan pagkabuhay liwat kan kaguranglan, kaugaying warasan, nahuli kan fiesta ngunya na sa mong sineselebrar, magkaligo kaming magkamit, ning kaugmahan sagkod paman, huli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, takapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyogon niya to an enot na babasahon. Ginono sa mga gibo. Sarong aldaw si Pedro asin si Juan, nagpasimbahan pag alas 3 nin hapon, tanganing mamibi. Dinaraduman ang sarong lalaking lupog, puon pagkamundag, na aroal daw sa indang ibinubugtak
sa inaapod magayon na pintuan kan simbahan, tanganing makilimos sa mga naglalaog. Kan mahiling si Pedro asin si Juan na naglalaog sa simbahan, ang lupog naghagad na limusan. Hiniling ni Pedro asin ni Juan, dangan sinabihan, "Hil nga kami." An mata itinuruhok sa inda, asin naghalat na limusan. Si Pedro nagsabi sa iya, "Pirak asin bulawan mayo ako, alagad an uyas ako, itinatao ko sa imo. Sa ngaran ni Jesus na taga Nazaret, tindog asin lakaw." Kinabit ni Pedro sa tuong kamot asin binangon ang lupog. Tulos kuminusog ang sa iyang mga bitis asin buko-buko. Sa sarong lukso, nakatindog asin nakalakaw. Luminaog kaiba ninda sa simbahan, naglulukso asin naguumaw sa Diyos. Ang gabos na tawo nahiling siyang naglalakaw asin naguumaw sa Diyos. Kaya kan maaraman na siya iyo itong makilimos na nagtutukaw sa magayon na pintuan, nagngaralas sa nangyari sa iya. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. ang daga pano kan pagkamarahayon nin kagurangnan. Andaga pano kan pagkamarahayo nin kagurangnan. Pasalamatan an kagurangnan, arangon an sa iyang ngaran, ibantog sa mga banwaan an sa iyang mga kagibuhan, mag-awit nin kaumawan sa kagurangnan, irokyaw an sa iyang mga ngangalasan. Andaga pano kan pagkamarahayo nin kagurangnan. Magmuraway sa iyang banal na ngaran, magugma kamo na mga naghahanap sa kagurangnan, magsari kamo sa kagurangnan, danay siyang paglingkodan. Andaga pano kan pagkamarahayo nin kagurangnan. Kamo kapag arakian ni Abraham na sa iyang uripon, mga aki ni Jacob na sa iyang pinili, an kagurangnan iyo an satuyang Diyos, sa bilog na kinaban pagkukuyugon an sa iyang kabutan. Andaga pano kan pagkamarahayo nin kagurangnan. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. O Diyos, nagdadamog ako sa mga tataramon mo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa ido, Asin sa imong espiritu. patrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kanal daw, mansanang ito, duwang disipulo sa naglalakaw sa dalan pabaryo sa naangaran Emmaus. 12 kilometro ang distansya hali sa Jerusalem. Nag-uulay-ulay sinda dapit sa mga nangyari, mantang sinda nag-uulay-ulay, si Jesus naglulok asin nag-iba sa indang paglakaw. Nalilibong pasinda asin dai siya nindang namidbid. Si Jesus nagsabi sa inda, ano ang sa indong pinag-uulayan sa dalan? Ta daw, kamo mamundo. Saro sa inda na ang ngaran Cleophas nagsimbag ikasala, nauya sa Jerusalem, anday nakakaaram kan mga bagay na nangyari sa mga aldaw na ini. Si Jesus nagapot, anong mga bagay? Simbag, dapit kay Jesus na taga Nazaret, profeta na mapangyari sa gibo asin sa tataramon sa tubang ni Diyos asin man sa tubang nin banwaan. Ang mga puoning kapadean asin mga puon sa banwaan naghatol na siya ipagadan. Asin sa indang ipinako sa krus mantang kami naglalaom na siya na ang matubos kan Israel. Bako lamang iyan. Ikatulo ng aldaw ngunyan, puon na ang mga bagay na inim nangyari. Natikbahan kami sa sinabi ni nagkapirang babae sa samong pag-iriba, naamay sinda sa lulubngan,
Asin kandainin danakoan bangkay, nagbalik daraan usipo na nakahiling sindanin anghel, na nagsabi sa inda na si Jesus buhay. Nagkapira sa samuya, nagdumanman sa lulubgan, asin nahiling siring nagayo sa sinabi kan mga babae. Alagad si Jesus dainin da nahiling. Dangan si Jesus nagsabi, mga maluyaan buot, mga maluyaan pagtubod sa ibinareta kan mga propeta. Bakong kaipuhan ang Mesiyas magtios go na bago maglaog sa iyang kamurawayan. Dangan, puon kay Moises, sagkod sa mga propeta, ipinaliwanag niya sa inda ang gabos na nasusurat dapit sa iya. Kanharanina sa baryo na sa indang padudumanan nagpasabot na mapadagos kan sa iyang paglakaw, alagad pinugulan siya ninda. Digdi ka na samo, mababanggihan ka, sulnop na an aldaw, asin nagpapugol. Kan sinda nasa lamesa, kinuha niya ang tinapay, binindisyonan, binaak, dangan itinaos sa indan, naliwanagan ang sa indang mga mata, asin namidbid ninda siya, alagad siya biglang nawara. Nag-uulay-ulay sinda, bakong naglalaadan sa tong mga puso, kan siya nagtataram sa to duman sa dalan, asin nagpaliwanag kan mga kasuratan, tulos nagtindog, asin nagbalik sinda sa Jerusalem, duman inap. Tanindaan 11, kay baan mga katuod, sabi ninda, totoo mananggad ang kagurangan, nabuhay liwat, asin nagpahiling ki Simon, dangan inusip maninda, ang nangyari sa dalan, asin kung paano namin bidninda si Jesus sa pagbaakan tinapay. Mga tugang marahay na barata kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Pamilyar na maray ini nga ebanghelyo sa satuya, istorya kan duwang disipulo sa dalan pasiring sa Emmaus. Usually, this is the gospel na pigbabasa kada Easter Sunday, lalong-lalo na sa mga afternoon masses. Eksena ini pagkatapos na si Kristo na buhay liwat, nagpahilig siya sa dalan sa duwang disipulos pasirig sa Emmaus. So tendensya kan tao na pagkatapos na siya mabuhay liwat, dahil kan siguro kulang sa pagtubod, asin takot ninda, takot sa mga Hudiyo, asin siyempre na-disappoint, taso sa indang kagurangan nagadan, balik sa dating lugar, balik sa dating ugali. Na sabi ko nga ni, iyuman kadakla na beses ang nagiging tendency kan tao after the celebration of Holy Week, after the celebration of Easter, balik kita sa dati niya to old and familiar ways. Nagpa-bitis-bitis pa kang nagprosesyon, nagpartisipar sa kadakol na liturhiya. But these are mere rituals na ginibuta. Bako talaga mga gawi nin renewal o pagbabago. Kaya mismong ining duwang disipulos, sinabayan kan sa tuyang kagurangan sa dalan, dahil ni danamit bidan at sa tong kagurangan. Nagtatao ini sa tuyang inimpresyon na totoo man ini sa buhay ta. In moments of confusion, loss, or disappointment, we do not also recognize Christ on the road of our life. Daita siya, nami widbidan tulos-tulos. But today, siring kan itinataos sa tuyang challenge kan sa tuyang ebanghelyo. Siring kan itinataos sa tuyang asigurasyon. Di palan sa mga oras na iniyaon, kaibahan tan sa tuyang kagurangan. The Lord is often closest when we notice Him. Even when we do not see Him, He never stops walking with us. Ngunyan, sa panahon na ini, sa tahaw kay ning krisis na tinagkaagihan ta, kay tanaaram kung noorin matatapos ang pagtaas kan mga barakalon, taas kan pamasahe, taas kan presyo kan krudo, asin gasolina. Kay tapaglingawan, sa tahaw kay ning pinagdadaanan tang krisis,
yaon kay bahanta an sa tuyang kagurangan. What we only need is to see and recognize Him, how He works sa satuya po buhay. Ikadua, asin halipot sa ng punto. Sa inabidbidan kaining mga disipulos sa tong kagurangan, sa duwang bagay, kan siya nagtataram sa inda, manunungod kang nasusurat dapit sa iya. Meaning, sa paagi kan tataramo ni Diyos na nasusurat sa Eskriptura. Ikadua, sa paagi kan pagbaak kan tinapay. And with that, their eyes were open and suddenly everything became clear to them. Na iyuman ang God, ang kaibahan ninda, ang sutong kagurangan. Sa paghiling ko po, namumutan kong mga tugang, parehas na grasya ang itinataos sa satuya. He also speaks in Scripture sa paagi kaining mga babasahon, and He would also speak or becomes present at the celebration of the Holy Eucharist. Mga dakulang grasya na itinaupo sa tuya. Kaya lang, pagtigbasa na sa tataramo ni Diyos, enot din babasahon pa sana, turog na kita. Gusto taan misa, perming hidali. Na kung isipon ta, sarog na kulang apresasyon, as in komendasyon na gusto ko pong gibuhon mo niya. Kamu po, nahihiling nilo ang siring na realidad. Kaya orual daw, maski halangkaw na ang pamasahe. The first thing that you would like to do is to listen to the Word of God, at the same time to receive Him in the Holy Eucharist. Meaning, we recognize that this is a tremendous gift na itinao sa tuya kan sa tuya pong kagurangan. Sabi nga ni Kayan, every Mass is our Emmaus. He meets us and then opens our eyes. So ining mga disipulos, kang namidbidan ninda ang sa tuyang kagurangan, they did not stay still. Dahil sinda na pundo sa siring na experience. They return with joy. May we also do the same. To recognize Him, to trust His presence, and to carry that joy to others. Amen? Sa ngaran ka na maaki as in Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan an atang sa imong makamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na Kagurang na simbahan. namimibi kami. Ako ang mga sakripisyo sa pagtubos kan katawuhan, asin kaugaying hamanon mo sa mo, ang kaligtasan nin kalag, asin hawak,
huli ki Kristo, dasamong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong taasan mga espiritu, puso. initaas mina sa Magpasalamat kagurangan, kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matalo sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, ipagrukyaw ka sa gabos na panahon, at ang ngani, mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Dai siya naguntok sa pagdulot kan sa diri para sa mo, at ang ngani, danay na sinusurog kami sa atubang mo, idinulot na sakripisyo, dahil na siya kunyan magagadan, ginadan, siya danay nabuhay. Kaya, sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinapahan. Patingani ang mga langit no na virtudes, asin mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daig tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini itinao sa iyang mga disipulos dan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kada Espiritu Santo. Girumduma kakurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan kabos na mga gadan, tangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami kabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin kabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo Diyos na bang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo at gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Kunyan, mamibi kita kan pamibi, na itinukdo sa to, kan sa tong kakurangnan. Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa aldaw, itaumos sa muya ngunyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan,
siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherat, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin paglatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesu kapanahonan. Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, at sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, haray paghilinga, an sa mong mga kasalan ko din pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa Sa imong tuya po uya na espiritu. ihiras sa lambag saro, aninako niya itong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Subulong sa kong hawakas inkanag. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Para sa lugos, ikaw narak na banal. Itinaw sa magos, inumo ni buhay.
Diyos na magabos, inumonin buhay. Mamiti kita. Kagurang na namimibi kami, kaming mga nalinigan kan kabos, dadaan na pagkabuhay, naan magalang na pakisumaro sa mga sakramento kan sa imong akit, maghimos sa mo, magin bagong nilalang huli kay Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Ultimong aldaw kan sa tuyang misa triduo sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalagkan sa tuyang mga namumutan sa buhay. Sarabay niya itong pamibiyon ining responsoryo. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my I Savior. myself shall see Him, my own eyes will gaze on Him. In my body I shall look on God, my This Savior. is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. Altogether, I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. Invocations for every petition we will answer. Lord, save your people. Lord, save your By your people. coming as a man, Lord, save your by people. your birth, Lord, save your by your people. baptism and fasting, Lord, save your by your people. suffering and cross, Lord, save your by your people. death and burial, Lord, save by your your people. rising to new life, Lord, save your by your people. return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son who died on the cross was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery your servants who have gone to their rest in Christ may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them May forever. they rest in peace. Amen. Salamat po sa inyo gapos. Magkirilingan po giraray kita sa aga, sa parehas na lugar, asin parehas na oras. Han kagurang nan mapas sa ito. Asin sa imong Bendisyon ang espiritu. lugod kita gabos, ka Diyos na mamubuton, asin maherakon. Anama, an aki, asin na Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya. Sa mga
puso, tangaling sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga nananing tinaban, si Jesus naroon sa mga katawhan. Harayong haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tugon niya. Harayong haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tugon niya. Thank you po and good morning.